Mzibambo uyu mukumuona apayu amagona mu bokosi. Inde ndikunena za bokosi lomwe maliro amayikidwa ndipo wakhala akugona mu bokosimu kwa zaka zochuluka. Zitheka bwanji munthu kumagona mu bokosi kusiya pogona pabwino? Munthu uyu ndi ndani? Ndi chani chinayambisa kuti asankhe bokosi ngati pogona pake? Ine ndi Dini Studios ndabwera ndi zambiri mu nkhani yanga ya lero. Inu ndi ine tikulidziwa bokosi ngati ndi chinthu chonyamula munthu wakufa ndikukamuyika m'manda. Koma izi zikusemphana kwambiri ndi ganizo la munthu wina ku dziko la Tanzania yemwe anagula bokosi akadali moyo, osati ndi cholinga choti azayikidwe mu bokosi mwaka zamwalira ayi, koma azigonamo. Amagona mu bokosi kuchokera kale ndipo pano zikutha zaka 16 ndipo ati adzagonabe moyo wake onse. Hamis ndiye dzina lake ndipo anthu ena amamutcha Chief Babula Bagamoyo. Ali ndi chuma cha nkhaninkhani ndi zonse zomuyenereza. Ali mzima nyumba zikuluzikulu, mabizinesi apamwamba, mwina ena mpaka munamvapo za mkulu uyu. Uyuyu ndi bilionea wa ku Dar es Salaam. Alibe mwana wina aliyense, komanso wakhala akupeza akazi oti akwatire, koma akangowuzidwa za zomwe iye ali, mkazi amathawa yekha. Izi zachitika kangapo kupeza mkazi ndipo akamuuza masikireti ake, mkazi amathawa. Iyeyutu ati amagona mu bokosi kamba kuti kugona mkatimo umayiwala za moyo uno wa mazunzo uno, ndipo umakhala ngati ukuyambiranso fresh ukamatuluka mu bokosimu. Amagona tulo labwino kopya, ndipo munthu akamufuna ali mu bokosimu ndiye kuti akuyenera kugogoda bokosili kokwanira ka 5, ndipo iye amadzuka ikatha 5 minutes chigogodeleni. Palibe munthu yemwe amaloledwa kulowa kuchipinda kupatula wantchito wake wamkazi ndi iye mwini basi. Sankafuna ichichi wina aliyense achidziwe kamba kuti adzayamba kumuganizira kuti iye ndi mfiti, ndipo waluza anzake ochuluka kamba kuti chinsisi ichi chinatulukano kunja ku public. Maripota osiyanasiyana akhala akupempha bwanayo ma-interview, koma iye amakanizidwa chifukwa ati chilichonse amayenera akafunse kaye makolo akale omwe adamwalira, ndipo makolo akati ayi ndiye kuti ayi basi, ndipo akavomera. Ndi izi mukutha kuonera zino lero. Kuchipita kwake kuli bedi, koma samagonapo. Anayika bedi ili kamba kuti bokosi likhale pamalo posamalika, ndipo amaponda pa bedipo kuti akwere bwino mu nyumba yake yolemekezekayi yomwe ili bokosi. Iye ati kuli bwino afe ngati kuli koyenera kuti asankhe kusagona mu bokosi ndi imfa, chifukwa moyo wake onse ndi opanda tanthauzo opanda bokosi. Uyutu ndi bilionea yemwe akuti simukuyenera kumupanga judge pa ichi kamba kuti inunso ojajanu soyenera pamaso pa chauta muli nzofoka zanu zambiri. Uyu mukumuona apayu ndi nzake yemwe ankacheza naye kumbuyoko. Iye atamva mphekesera kalero anayesa kumufunsa nzakeyu ngati zinali zoona, koma Hamis amangozengereza za funsoli. Uyunso ndi sister wake. Ati anali oyamba kumuona Hamisi kalero akuyamba kumene kugona mu bokosi, ndipo akumufunsa anaopsezedwa kuti asayelekeze kulankhula za ichi chifukwa china chake chosakhala bwino chitha kuchitika, ndipo zinaterodi sanalankhule kanthu. Apatu sister wakeyu anangoyamba kudabwa bro wakeyo. Ali ndi chuma chochuluka osaziwika komwe chachokera. Ali ndi chinyumba chachikulu chomwe ati chili ndi zipinda zochuluka zoti olo iyeyo salowamonso mzipindazo, zomwe zili zinthu zoyimisa mitu anthu ena. After anthu ochuluka kumupanga interview, bwana ameneyu anatchuka paliponse, ndipo atsikana ena anayamba kumusakasaka mkuluyu kuti akwatiwe naye. Paja mukudziwa mmene atsikana ena amatengekera, ndipo amati chikondi nchamakani komanso sichithawika. Hamis anapeza ntiti yake chaka chomwe chino. Dzina lake ndi Latifa. Atsikana ambiri athawapo mamunayo, koma mtsikana uyu Latifa analimba mtima kuti wamukonda Hamis, osati kamba kachuma chake, koma iyeyo ngati munthu chabe, ngati mamuna oti ali ndi zosowa zake pa mkazi. Latifa anavomereza lamulo ili loti naye akuyenera kumagona mu bokosi, ndipo onse awiri ngati banja amagona mu bokosimo.
pachiyambi iyeyu ati zinali zovuta kwambiri kugonamo kamba ka zinthu zomwe ankaziona zomwe sangaulule kamba ka lamulo la mwamunayu. Koma ati pano anazolowera ndipo moyo wake ogona mu bokosi ngosangalatsa kwambiri, ndipo iye ndi okonzeka kukhala naye Hamisi moyo wake onse, ali okonzeka kumuberekera Hamisi ana monga momwe iye angadzafunire. Pakadali pano naye Latifa ndi olemera zedi kamba kuti zambiri za mkuluyu ngati manyumba, makampani ali mu dzina la mkaziyu. Mukuganiza chani anzanga mukuonera zokhuza Hamisi komanso Latifa? Mwamvesesapo chani mu nkhaniyi? Share this story. Osayiwala kutsatsa malonda anu ndi ife a Dini Studios pa mitengo yotsika zedi. Malondatu amadziwika mukatsatsa. Tilankhuleni kuti mumve zambiri.